Ɓay wonii weetii bimbi, o waɗani moodi makko, o ɲaami haa o haari. Ɓe ɗiɗo non ɓe ɲaami, ɓe fokkiti kentun kentun, haa ɓe hewtoyi ka famii on. Famii on fow dogi mo. Ɓe wi'i, "An baaba en maa nawna, nela yo a ar, ɓe yi'a ma, wi'a an moodi maa wi'i wota iwu ka galle ɗo haa o arta, ɓe faatoo, ronka arde, ko hande non arata." O inni, "Ko konngol moodi an ngol woni yeeso konngol baaba en an ngol." Allah daali, "Innama amwalukum wa awladukum fitna." Allah daali, "Ya ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum." Ahlikum man hum? Moodi ma e ɓiɓɓe ma ɓen, ɓeyngu ma e ɓiɓɓe ma ɓen. Ɓee ɗoo woni première priorité. Neene gooto e ma ɓen ko enɗan. A lannditoroytaake maɓɓe si wanaa ko bonnuɗaa ɓe kon. Kono si a waɗanaali ɓe fii a mara, a lannditoytaake, kono ɓeyngu ma a lannditoyte. Ɓiɓɓe ma ɓen a lannditoyte. No woodi baabiraaɓe juulayɓe, hoora, hara ɓe anndi ɓiɓɓe maɓɓe juulataa, ɓe tefataa, ɓe lanndotaako, ɓe wowlataa, si ɓe wuuridi e ɗum ɗo haa o suka maayi. Si ɓe fokkitoyi ka aljanna, ɓiɗɗo maɓɓe on inna, "Yalla, non, non, non. Baaba en a yahataa ka aljanna, yo ɓe ar. Min ko min woni aduna, ɓe haajaaka si mi juuli e si mi juulaali. Si mi yahaano lekkol, ɓe tefay. Ene ko honno suka mo janngoyi? So janngoyaali, ɓe piyayno lan. Si mi fiimiino, ɓe piyayno lan. Si mi waɗiino piiji goo, ɓe piyayno lan. Kono haa hannde baaba en an piyaali lan fii yo mi juulu. Haa hannde baaba en an tindinaali lan Qur'aan. Haa hannde baaba en an wowlanaali lan no juulirtee." Sifa ɓen baabiraaɓe no heewi e société on. Yaltay e 5 heures du matin ɗaɓɓoygol mbuuɗi. Arta tawa faɓɓe ɓen ɗaanike. Ɓe alaa tan dimanche, ɓe alaa tan samedi. Ko busy, busy, busy. I'm so busy. I don't have time. Wallahi, you will have time when Malakal Maut come to take you. This time, you need go back to do something good. Allah n'accepte pas. Faami ko mi woni ko. Wallahi, no woodi parent ɓe Amérique. Ɓe yaltay e 5 heures du matin. Ɓe arta tawa ɓiɓɓe ɓen ɗaanike. Debbo nde no naatirɗaa, gorko no yaltirɗaa. Ɓe alaa tan ɓeyngu nden. Europe kadhalik. Mo bee hino woni busy, bill. I no have time. Koko kobi yo ngari ɗo, parent ɓe buy ɲallidi e ɓiɓɓe mum lewru lebbi ɗiɗi. Sinaa ɗum hari never forever. I no have time. I'm a busy, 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 busy. Billji ɗin more expensive. Hara ɓiɗɗo maa on no ka suudu, a tefa si o juuli, woɓɓe wonaa fow. Europe kadhalik. Ɓiɗɗo on innay Allah, baaba en an yahataa aljanna. Non, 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 pourquoi? Si tawii kadi debbo maa on, si ɓiɗɗo maa salike juulude, woni gorko, woni debbo, hino jari ka yaltinaa mo ka galle. Dégage! Parce que mi wondataa e keefeero. Nelaaɗo maaki, "Al ahdu allazi baynana wa baynahum as-salah." Si a jeejii, a melɗii, a jeejii, a melɗii, yo yaltu ka suudu, yo waalu ka yaasi. No gasa hay si ko jaango ngo ko woni mo e waɗde kon ka yaasi, o artay ka suudu o juula. Si ko ɓiɗɗo maa jiwo kadi kadhalik, itti non e sikke ɓeyngu maa. Ko worɓe njelo anndi rewɓe mum juulata. Non ɓe wondi ko mum fanki. Kono ɲande ɓe lanndii, ɓe mbalndi, ɓe sali, o mittata dépense, ɓe nodday israɓɓe. Ko rewɓe njelo anndi moodi mum yaray beere, juulata, hino fanki. Kono ɲande ɓe inni ɓe memay carte social on wo, aduna on fow annday. Awa ko yo en wattan yila. O sonnaajo ɓay ɓe ari, fow dogi mo. Ɓe ari ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O sifi, o inni Nelaaɗo, min dey moodi an maaki ko ɗo accimmi, wata mi yahu haa ɓe ara, Allah waɗi baaba en an feƴƴini e mum, mi ari hirondirgol e maɓɓe, donc siɓɓe an ɓen fow dogii lan, ɓe inni mi ɓurni moodi an e hoore baaba en an. Nelaaɗo maaki, baaba en maa ko yiite fokkituno, sabu ko ɗoftiɗaa moodi maa kon, Allah sanjinii ɓe place maɓɓe on ka yiite, waɗanii ɓe place on ka aljanna. Ndaaree ɗum ɗo ko onon e sonnaaɓe. Sonnaaɓe njoliinata min moodi an. Yiɗɗaa saluɗaa mi yahay. Jaɓuɗaa añuɗaa mi yahay. On s'en fout. Ɗo ko Europe. Moodi maa inni jooɗo mi sali. So inni wata yaltu ɗo fii honɗum? Ko say woɓɓe hewtoy, "Wa, haray lan ga nani, haray lan ka jankaare en ga, lan ka jansire en ga, maa ka jankumba en ga nani, haray meɗen ga, haray, hawla wala quwwata illa billah." Ma ngol laawol ɗoo non mi yahay. Si on faala waɗee ko faalɗon. Debbo moƴƴo wowlataa ɗum ɗoo. Debbo moƴƴo, heɓoowo ɓiɓɓe waliyu, heɓoowo ɓiɓɓe gaynuɓe, o ɗoftoto moodi makko. Si moodi maa wowli yo wa'u wa si ko daalol. Ko sami'na wa ata'na. Jentee ko Nelaaɗo makko on. Oo sonnaajo ɗoo, baaba en makko ko yiite naadeteno, sabu ko o ɗoftii moodi makko ko, Alla remplaci place baaba en makko ka yiite, waɗanii ɓe aljanna. Awa ko onon yo sonnaaɓe yakka seede mon. Nelaaɗo maaki, on arataa mi wowlana on rewɓe mon ɓe wondoyton ɓen ka aljanna? Sahaabaaɓe ɓen wi'i, "Yaa Rasulallah, aha kay, yaa Rasulallah." Nelaaɗo maaki, ko on sonnaajo maa mo tawata jente, si a ndaarii mo a weltoto. Ɓornateeri ndin, moosanɗe ɗen, mañeerji ɗin, duggu genne on, jigéen boo xamante ne jeegari, jeegari, jeeg, da ngay doon jeeg. Nga am say fan yooy def ci biir kër gi. Nga xam sa bët, ku ko xool, yeeso maa ngon jalbiniraango wa ampoule, ñiiƴe ɗen, hara si a moosi, si ɓe faalaa ɓe ɗanninay ampoule ji ɗin, hakke ma ko ñiiƴe maa ɗen jalbi yeeso moodi maa. Ko fii honno huɓɓinanten kuuran ñalorma rewɓe men ɓen no ka cuuɗi men? Haɗi ɓe moosana en gite maɓɓe rawnuɗe ɗen, geecun hentii kun. En fotaano huɓɓugol lumière sabu rewɓe men ɓen no ka cuuɗi men. Nelaaɗo maaki, ko on sonnaajo maa mo tawata si a ndaarii mo a weltoto. Enen ko sahi ɓeyngu maa dummini ndaarataa mo weltoɗaa? Laa wallah. Ko sahi o ɓorni haa tawata nay cuuru huɗo weltotoɗaa? Laa wallah. Nelaaɗo maaki, debbo fow no foti anndude ko honɗun e manière. Alla daali, onon sonnaaɓe ɓen, wata on yaltu haa ko haɓɓitiɗon kon, kesen kesenji ɗin, worɓe jananɓe ɓen nana ɗun. Kono si ko ka suudu maa, foti yo ɓeyngu maa waɗu kesen kesenji ɗin. Tawa mo waɗi seenuhoy ka koyɗe, himo waɗi ko ɓaaɓetee. Tawa si a ndaarii mo, a annday, ah, hiɗa e aljanna aduna. Kono honto ɓen woni? Nelaaɗo maaki, ko on sonnaajo maa mo ndaarataa weltoɗaa. Si a wi'ii mo yo waɗu, awa si a haɗii mo o acca. Oo ɗoo ko point goo. Point ɗimmo on, an gorko on, si a seytini, o aray o jooɗoo, o waɗa sukku, o jooɗoo ka koyɗe maa, o jogito maa koyɗe ɗen. Maa o jogito maa juuɗe ɗen ɗiɗi, o inna koto kaari, innaana. Maa musee kaari, innaana. Maa musee bari, innaana. O inna, hino ɗoo juuɗe an ɗen ka juuɗe mon. Gila ka sukundu hoore an, haa ka kolli koyɗe an, ko onon jeyi. Si on yaafaaki lan ko seytinɗon kon, woni ko min bonni on, woni ko onon bonnimmi, mi ɗaanotaako hande few. Honto ɓee sonnaaɓe ɗoo woni e men? Si a naati ɗa dummini ɓe puɗde baarwal jooɗorto. Si on diskiti, woni ko kamɓe tooñu maa, min a ɓuraa lan ɓernde. Gënoo ma tànga xol de. A ɓuraa lan wonde lasili. A ɓuraa lan ɓernde. A gerday e mum. Loppitol an alaa e mum. Hande ko ɗun ɗoo ɗii konguɗi ɗoo rewɓe goo maɗɗii. Nelaaɗo maaki, debbo maa mo wondoytaa on ka aljanna. Ko onon yo rewɓe, ɓanne noppi mon ɗin heɗitoɗon. Si ɗon mari ɗii sifaaji ɗoo, yettee Alla. Si on maraa ɗi gila hande, entraînez. Tawa moodi maa, si tawii o tooñii ma, ko kanko tooñu ma, sa accii fayɓe ɓen ɗaanike. O naati ka suudu, a yi'ii mo dummini, naatiraa doy, jogitoɗaa mo juuɗe. Koto kaari, na. Ko honɗun waɗi? Ko honɗun waɗi? O inna maa ko ɗun ɗoo, maa ko ɗun ɗoo. Ko Nelaaɗo woni e maakude, musiɓɓe julɓe. As-Saadiqul Masduuq. Nelaaɗo ɓe tawata kala ko ɓe maaki ko ɗun woni goonga. Nelaaɗo maakirtaa mbeleeɗe. Nelaaɗo maakirtaa fii ɓe faala, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ɓe maakirtaa fii ɓe faala maakude tun. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe tawata kala ko ɓe maaki ko wahayu. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Kala ko Nelaaɗo maaki ko Alla neli Jibril, maa ɗun ko Alla wahyi Nelaaɗo yo ɓe maaku. Ko honɗun waɗi? Nelaaɗo maaki, oo ɗoo, ko oo ɗoo wonayta debbo maa on ka aljanna, jogiiɗo ɗii sifaaji ɗoo. Nelaaɗo maaki, si tawii woni o yi'ii hiɗa seytini, o lanndoto ma ko honɗun waɗi. Si tawii a bonnii mo, an gorko on bonni mo dey, jente foti. Ko Nelaaɗo maaki, ndaare ka fi sahihayn, Sahihul Bukhari e Muslim. An a tooñii mo. Juuɗe makko ɗen ka juuɗe maa. Koto kaari na. Accanee lan. Woondirii Alla taguɗo lan on. Ka hoore an haa ka koyɗe ko onon jeyi. Si on accanaali lan, mi yi'i on ittii ko seytinɗon kon ka yeeso mon, mi ɗaanotaako hannde. Mi woniray ni. Rewɓe fulɓe ɓen hannde, ko hombo heɓoton wowloowo ngol konngol? Ko innoowo a gerday e mum, a ɓuraa lan ɓernde, mi tewi, min fus mi bonna, mi torotaako haqqe, a gerday e mum. Nelaaɗo maaki, oo ɗoo tawaaka e rewɓe men ɓen ka aljanna. Si tawii kadi kanko tooñu ma, o jogitoto ma juuɗe ɗen e juuɗe makko ɗen. O inna, "Kaari, koto kaari, accanan. Si a yaafaaki lan, mi yi'i a ittii ko seytinɗaa kon, mi ɗaanotaako." Ɗoo ko kanko tooñu ma. Haray non kadi worɓe ɓen, si ɓeyngu maa innii ma, yo a accan, yo o accane, maa yo a accan mo, accan mo. Ta wono e ɓeydugol ɗon diŋŋe, ta wono e ɓeydugol ɗon prix. Taw inna accanan inna mi sali, taw inna accanan inna martu yeeso an, taw inna accanan inna duñaa mo. La. Lislaam on naa ɗun ɗon wi'i. Lislaam on ko al adl. Lislaam on no nunɗi hakkunde yimɓe ɓen ɗiɗo. Nelaaɗo maaki ko on mo tawata, si a yamirii mo o waɗay, si a haɗii mo o accay, si a ndaarii mo a weltoto, si o tooñii ma o innete accanan, si a tooñii mo o innete accanan. Kanko o wonaa si wonaa ɗaɓɓugol ko wela e maa kon, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Nelaaɗo maaki, oo ɗoo ko debbo mon on ka aljanna. Ko oo ɗoo kadi heɓata ɓiɓɓe, ɓe tawata ɓiɓɓe ɓen townay juuɗe yeeso aduna Alla fow. Hannde ndaaren ɓiɓɓe waliyu accanooma heɓeede. Waliyu, si naa hara réforme accanooma heɓeede. Jaabondiro ngon, anngal neediiji ɗin, anngal teddungalji ɗin. Hannde ko ɗun ɗoo lorri jamaa on. Gooto anndaa ka suti, gorko anndaa ka suti, sonnaajo anndaa ka suti. Ɓiɓɓe ko heɓetee kon honto yaata? Yoolagol. Barki alaa e ɗaɓɓeede. Barki alaa e ɗaɓɓeede. Ndaaree qissa Almaami Buubakar Biro. Yumma maɓɓe jaari no ɓe seenirnoo ka galle. Tuma nde Almaami Umar lanndinoo karamokooɓe Fuuta Jaloo fow, qissa on ko juutuɗo. Ko honno Neene Jaari ɗoftornoo haa Alla okki ɓe Almaami Buubakar Biro? Si debbo no faalaa heɓude ɓiɓɓe waɗeteeɓe barki, o wonay e ley koyɗe moodi makko. Si tawii non debbo no faalaa heɓugol ɓiɓɓe banndi, ko raɗetee ka lekkol, ka gere iwriyooɓe beppinay on tigi bimbi e kiikiiɗe, ka fotta konkuro gañotaako. Yo wonu sa'oowo baaba ɓiɓɓe makko ɓen. Sa'ugol non, naa ƴettugol mo waɗa ka marmet, ka konnguɗi e ka kuuɗe. Tawi a yennay moodi maa e hoyre gorko e debbo. A jaaboto mo ko metti. Si o seytinii, a tefaa ko honɗun o seytini. A torotaako pardon aduna. A jippintaa hoore maa e makko. Yo a anndu an on Nelaaɗo maaki a tawaaka e yahooɓe ɓen ka Firdaws. An on kan anndi on toon yahande hoore maa. Ko yo on wattan yila. Enen worɓe ɓen kadi kazaalika wattanen yila. Si ɓeyngu maa inni koto kaari accanan, innu mi accanii ma. Banu Aadama fow faljay. Jonnaa mo courage. Janngo e janngo kadi so bonnitii, o suusay innugol ya accan mo. Hara naa no worɓe goo waɗirta. So inni ma accanan duñaa on tigi. So inni ma accanan inna mi sali. So inni ma accanan inna mi accataa. Anndu an kaɗa bonnude Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ɗun ɗoo ko karamokoojo mo tawata ko karamokoojo jeyaaɗo e karamokooɓe Ahlu Sunna, woni ko yewti nde yewtere ɗo, mi hewtinani nde mofte men ɗen. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu on nanooɓe yewtere, ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon. Yo Allah hollu en goonga, newnana en ƴettugol goonga on. Yo Allah hollu en meere, newnana en woɗɗitagol meere nden. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور.